abi kolay gelsin. Abi benim şimdi iki müşteri var bugün bu Romans Otel'in altı var ya. Altın oğlum. Ve bize barandan böyle gidiyor. Ben sırtı gittim. Ben yine güvene gidiyorum. Geldiği zaman anlarım. Aynen. Tamam.
ya. Maaş işliyoruz baba. Bir kere 100 euro avans çektik. Başka bir şey yok. Yes, brother. Some prices. Baba önümde olsun. Aha geldi. Bizim içinden aldı yani.
Beklerim. Thank